Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih ya Bapa atas berkat-Mu di hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Hakim-Hakim 16. Ajarilah kami agar kami mengerti, dan ajarilah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa dan mengucap syukur. Amin. Simson i Gasa. Tupung e Simson lawes ku Gasa. I jah jumpa ia ras sekalak diberu si pendahinna erlua-lua, dingen medem ia ras. Kalak Gasa meteh maka Simson i je, e maka ikepungna ingan e. Igempangina seh mbages berngi i gerbang kota, tapi la kai pe ibahan kalak enda perban rukur ia. Kari kenca pultak matawari maka sibunuh ia. Tapi la ngayak erpagi-pagi Simson medem i je. Tengah berngi medak ia jenari lawes ia ku gerbang kota. Iruahna pintu e kerina, ipersanna, ibabana ku das uruk i kepar Hebron. Simson ras Delila. Kenca bage ngena ka ate Simson sekalak diberu si ringan i baluren Sorek, gelarna Delila. Limana raja bangsa Pilisti reh ndahi Delila nina, "Tami-tami Simson, gelah ikatakenna man bandu, engkai maka seh kal ia gegehna janah uga kita banci naluken ia, ngiket ia maka lanai ngelawan. Kenca bage sekalak-sekalak kami mereken 1.100 duit pirak man bandu." E maka nina Delila man Simson, "Turiken min man bangku, kai erbahanca maka bage kal gegehndu? Uga nge ngiket kam gelah ulanai ergegeh?" Nina Simson jabapsa, "Adi iketna aku alu pitu tinali panah mbaru, si langa kerah, maka kote aku, janah bali ras kalak si deban." E maka ibaba raja bangsa Pilisti man Delila pitu tinali panah si mbaru, si langa kerah. E maka iketna Simson. I bas ruangen si deban lit piga-piga kalak dilaki isuruhna nimai. Kenca bage erlebuh ia nina, "O Simson, ena reh kalak Pilisti." Tapi iretapken Simson tinali panah e, peltep bagi benang ipan api. E maka langa denga ieteh kalak enda rahasia gegeh Simson. Nina Delila man Simson, "Itokohindu kal kepe aku, la iturikenndu man bangku si tuhuna. Iah min, turiken bangku uga ngiket kam." Nina Simson jabapsa, "Adi iketna aku alu tinali si langa pernah ipake, tentu kote aku, gegehku seri ras kalak si deban." E maka ibuat Delila piga-piga tinali si mbaru denga, iketna Simson, kenca bage ilebuhna nina, "O Simson, ena reh kalak Pilisti." I bas ruangen si deban lit piga-piga kalak si ngempangi ia, tapi iretapkenna tinali e alu tanna bagi ngeretapken benang. Nina Delila man Simson, "Itokohindu denga kang aku, la iturikenndu si tuhuna man bangku. Kataken min bangku alu kai kam banci teriket." Nina Simson jabapsa, "Adi ibayundu bukku si pitu dandanen ku bas perkakas ertenun, jenari ipepelciki alu sada pasuk-pasuk, e maka kote aku bali ras kalak si deban." E maka ipetunduhna Simson. Kenca bage ibuat Delila pituna dandanen buk Simson, jenari ibayuna jadi sada. Iiketna ku sada pasuk-pasuk, jenari ilebuhna nina, "O Simson, ena reh bangsa Pilisti." Tapi medak Simson, e maka irintakna bukna pulah i bas pasuk-pasukna ndai nari. E maka nina Delila man Simson, "Ngena ateku kam nindu, tapi ukurndu ndauh nge kepe. Enda me petelu kaliken aku itokohindu, janah e pe langa iturikenndu bangku kai erbahanca maka bage kal gegehndu." Rusur-usur isungkunina tep-tep wari. Enggo sakit pe Simson, janah latih kal iakapna perbahan lalap isekseki Delila. Piah dungna ituriken Simson si tuhuna nina, "La pernah ikeret bukku. Enggo aku iendesken man Dibata jadi Nasir mula tubuhku nari. Adi igunting bukku, bene gegehku janah kote aku seri gegehku ras kalak si deban." Kenca enggo tergejap man Delila maka enggo ituriken Simson si tuhuna, itenahkenna pertenahen man raja-raja bangsa Pilisti nina, "Reh kam sekali nari, enggo ikatakenna si tuhuna man bangku." Kenca bage reh raja bangsa Pilisti, ibabana pe duit upah diberu e. Ipetunduhna Simson i bas ampunna. Kenca bage idilona kalak ngkeret pituna dandanen bukna. E maka mulai igasgasina Simson, sabap enggo bene gegehna. Jenari erlebuh Delila nina, "O Simson, ena reh bangsa Pilisti." E maka medak ras rukur Simson, "Kulepasken ka bagi si enggona, e maka lawes aku alu bebas." La ietehna Tuhan enggo nadingken ia. Itangkap bangsa Pilisti ia, janah ipulditkenna mata Simson duana. Ibabana ku Gasa, iketna salu rante tembaga, janah itamakenna ku penjara. I je isuruh nggiling. Tapi sanga bage bukna mulai ka turah. Kematen Simson. I bas sada wari pulung raja-raja bangsa Pilisti erbahan perayan si mbelin guna mpersembahken persembahen man Dagon, dibata bangsa Pilisti. Rende kalak ndai nina, "Enggo ibereken Dibatanta kemenangen man banta naluken musuhta Simson." Meriah kal ukurna kerina, e maka nina, "Lebuh Simson, gelah banci siguro-guroken." Sanga Simson ndarat i penjara nari, itokoh-tokohi kalak ndai ia, janah isuruh tedis kelang tiang-tiang. Kenca idah jelma si nterem Simson, iendeken bangsa Pilisti puji-pujin ku dibatana, "Enggo ibereken Dibatanta kemenangen man banta ngelawan musuhta si encedai negerita ras munuh nterem bangsanta." Ikataken Simson man danak-danak si negu ia nina, "Pelepas kudadap tiang si natang rumah enda, tertande ateku ku je." I bas ruangen e enggo dem dilaki ras diberu. Limana raja bangsa Pilisti pe i je, ras lit kira-kira 3.000 kalak dilaki ras diberu i babo tarum, ngenen Simson ras ngguro-ngguroken ia. E maka ertoto Simson nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, inget min aku. O Dibata, bereken min gegehku sekali nari lah gia, gelah alu e banci aku erbalas man bangsa Pilisti si enggo mulditken matangku duana." E maka ijemak Simson dua tiang tengah si natang bangunen e, alu namaken tanna sada ku tiap tiang. Erlebuh ia janahna njembasa nina, "Mate gia aku ras bangsa Pilisti." E maka runtuh bangunen e. Idumpangna limana raja bangsa Pilisti ras kerina jelma si lit i je. Teremen ibunuh Simson jelma, tupung kematenna asangken sanga ia nggeluh. Kenca bage reh senina-seninana ras kade-kadena ngangkat ia. Ibabana mulih, ikuburkenna kelang-kelang Sorah ras Estaol i kuburen bapana Manoah. Lit 20 tahun dekahna Simson jadi pemimpin bangsa Israel. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.